वो तन्हा कौन है, बादशाह वो कौन है, मेहरबा वो कौन है, क्या ऊंची शान है। अल्लाह अल्लाह उसकी सब निशान है। अल्लाह अल्लाह सब दिलों की जान है। अल्लाह अल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह। अल्लाह अल्लाह मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह। अल्लाह अल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह। Af eder günahı Allahu Allah, alemin padişahı Allahu Allah, yüreklerin enahı Allahu Allah. İşit Allah dertimi ahlarımı, rahmeyle bağışla günahlarımı, hayır eyle hem akşam hem sabahlarımı. Hasbi Rabbi Cellallah. Allahu Allah ma fi kalbi gayrullah. Allahu Allah Nur Muhammed sallallahu. La ilahe illallah. Allahu Allah. يا رب العالمين صل على طه الأمين في كل وقت وحين املأ قلبي باليقين. الله الله ثبتني على هذا الدين. الله الله واغفر لي والمؤمنين. الله الله ربي جل الله. الله الله ما في قلبي غير الله. الله الله نور محمد صلى الله. الله والله لا إله إلا الله.